Haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie ahiahi i roto i teie veʻa nā tātou, teie mai tā tātou mau tumu parau i māʻitihia mai nō teie pō. I mua i te rahi nō te aniraʻa nō roto mai i te mau vahine hapū e tomo i roto i teie fare faʻafānauraʻa, tapahia te iʻoa Tumuora, tītauhia e faʻarahi teie fare, tē tiʻaturi nei i te hōroʻa nō roto mai i te mau taʻata ʻāʻau mehara. I Tautira tē tāmau noa ra te saga a te mau tamariʻi, rave rahi mau ʻutuāfare tei māʻitihia nō te fāriʻi i te mau tamariʻi nō Tahiti e nō te mau motu, i te mau poʻipoʻi atoʻa e mea pāpū te mau tereraʻa ʻohipa. Haere atoʻa tātou i Tūmaraʻa, inaha i roto i tāna heiva, ʻua faʻaʻite-atoʻa-hia te parau nō te hāmaniraʻa i te fafaru, tupu te reira i napō nei, e maha huru fafaru o tā te tōmite i tāmata roa atu. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, hau i te 270 rahiraʻa ʻaiū o tei haʻafānauhia te reira i roto i teie fare topahia te iʻoa Tumuora, haʻamauhia i Pīraʻe maha matahiti i teie nei, i ʻō nei, e ʻāpeʻehia te mau māmā, e tae roa atu i te taime rātou e fānau ai, terā rā i teie mahana, ʻua huʻahia teie nei fare, e ʻua rahi te aniraʻa nō roto mai i te mau vahine hapū, nō reira tē ani nei rātou i te tauturu nō te faʻarahiraʻa i teie fare, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mātai Horai. Haʻamauhia i te matahiti 2022, te tahi noa atu pae o te fare maʻi i Taʻaone, teie ia fare Tumuora. E mau rave ʻohipa nō te ea tē ʻāpeʻe nei i te vahine hapū, e tae roa atu i te fānauraʻa o te ʻaiū. Maha matahiti, taua ʻutuāfare o tāna i tauturu. On s'est rendu compte qu'il y avait une demande plutôt croissante. Te reo CV, maha matahiti teie fare Tumuora, te roaraʻa ana matahiti e maha, ʻua ʻitehia te hinaʻaro o te mau vahine hapū, te haere mai i ʻō nei ʻeiaha rā i te fare maʻi e fānau ai, te mea i reira, ʻauahaʻatihia rātou i te rahiraʻa mātini. ʻĀreʻa i ʻō nei, e au hoʻi ia te ʻutuāfare rātou, e te fānauraʻa i roto i teie vāhi ʻāpoʻo pape. Mau vahine hapū, mea maitaʻi atoʻa rā tō rātou ea. Réagir en cas d'urgence. Faʻaineine te ʻāpeʻeraʻa i te vahine hapū, hau e muri mai i te fānauraʻa, tautururaʻa nā roto i te mau rāveʻa mai te yoga, tei teie vāhi e faʻanahohia ai, e te fānauraʻa i roto ia i te piha. Te ʻōpuaraʻa e faʻanaho i te hōʻē vāhi ʻohiparaʻa e faʻaineineraʻa, i niʻa ra ia i te taupeʻe te auraʻa, e faufaʻa moni ia. Il y a de plus en plus de réunions. Te reo o Sylvie, teie vāhi e ʻohipahia nei rātou i te mau mahana atoʻa, nō te rururaʻa ia. Vāhi faʻaineineraʻa i te mau vahine hapū, hōroʻaraʻa i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa ia rātou, te tahi mau taime taupupu, inaha, ʻia fānau anaʻe te hōʻē vahine tītauhia i te haere i rāpae. Ces rendez-vous qui sont, à notre sens, incontournables. Maoti te rāveʻa huihuiraʻa i te faufaʻa ānavai i niʻa i te natirara. Hōʻē mirioni hau te faufaʻa moni e hinaʻarohia ra e Tumuora, nō te faʻatiʻa i tāna ʻōpuaraʻa. Haere tātou i te taime i Pīraʻe, pae matahiti i teie nei ʻua haʻamau te ʻoire i teie faʻanahoraʻa piʻihia te nati. I teie poʻipoʻi, ʻua vauvauhia i mua i te mau tiʻamana te tereraʻa ʻohipa nō teie nei faʻanahoraʻa i te mau maitaʻi o tei ʻōperehia i roto i te mau ʻutuāfare, inaha, hau i te 100 rahiraʻa ʻutuāfare o tei fānaʻo i te tauturu nō tō rātou oraraʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Pour moi, de ma part, avant d'entrer dans le programme, j'étais un ancien dealer de tout drogue, drogue dure. Je vivais de ça. Nō roto mai teie taʻata i te fifi nō te hoʻoraʻa i te rāʻau taʻero nō te ʻimi i te ora, mai roto mai i te faʻanahoraʻa te nati, ʻua fānaʻo i te hōʻē ʻohipa pāpū, e ʻua haʻamaitaʻi atoʻa i tōna huru taʻata. Te vāhi maitaʻi teie i haʻapāpūhia teie poʻipoʻi i mua i te mau tiʻamana, e ʻere i te hōʻē noa taime e tauturuhia teie mau ʻutuāfare, e ʻāpeʻehia rātou i te mau taime atoʻa e tītau rātou i te tauturu. Noaʻa nā mua roa atu tā rātou ʻohipa, terā rā, tē vai ra terā mau ʻohipa fifi, e vai noa ra roto tā rātou mau ʻutuāfare, mai te peu, ʻaita tā rātou nohoraʻa, ʻaita tā rātou ʻiteraʻa nō tauturu, nō te ʻāpeʻe tā rātou mau tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi mai te peu, ʻaita rātou e tātara terā mau fifi, ʻaita rātou e nehenehe e vai mau ā roto te ʻohipa, terā ia nei, mai te peu, ʻaita rātou manuia, e hoʻi mai faʻahou rātou roto tā tātou faʻanahoraʻa te nati, nō tauturu faʻahou, nō te ʻāpeʻe, nō te haʻapāpū faʻahou tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻi atu roto tā tātou pū haʻapiʻiraʻa te nati. Pae matahiti teie nei te faʻatupuraʻa teie faʻanahoraʻa i te ʻoire nō Pīraʻe, te fā mātāmua roa te tāvana, ʻoia atoʻa te peretiteni tahito, Pōrīnetia Farāni, ʻia ʻimi i te mau rāveʻa ʻāpī nō te tauturu pāpū ra i te mau ʻutuāfare e fārerei nei i te mau fifi hururau. ʻUa haʻapāpū mai ʻo Edouard Fritch ē i te mau matahiti atoʻa, piri i te 40 mīria farāne e haʻamāuʻahia nō te mau tauturu tōtiare, e i tōna reo, eʻita e faʻaʻohipa maitaʻi roa hia. Roto i tā hiʻoraʻa, e parau mau, ʻaita e manuia maitaʻi ra, nō te rahiraʻa moni, mea rahi terā e 40 mīria, tē ʻite ra tātou te maitaʻiraʻa mai, ʻaita tātou i ʻite ra te maitaʻi ra, ʻeiaha tātou e huna i te parau tiʻa. Nō reira mātou, i fāriʻi ai au i teie ʻōpuaraʻa a Tenati, nō te mea, tē vai ra te parau o te tauturu, mea tē vai atoʻa ra te parau o te taʻata tātaʻitahi, te tāne e te vahine, mai te peu eʻita ʻoe e faʻaineine ia rāua. E ʻimi i te rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i tō rāua oraraʻa, eʻita te ʻohipa e haere i mua. Tauturu noa ā ʻoe, e fifi noa ā teie mau ʻutuāfare. Hau i te 100 ʻutuāfare nō Pīraʻe i fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa a teie faʻanahoraʻa Tenati, pae matahiti faʻaʻohiparaʻa, ʻua ʻitehia te mau vāhi maitaʻi e te mau vāhi paruparu, ʻua ineine nō te ʻōpereraʻa i teie mau ʻite i roto i te tahi atu mau ʻoire nō te fenua nei. Terā mai Pīraʻe, haere roa tātou i teie nei tautira nō te faʻanahoraʻa SAGA, inaha tē tāmau noa ra te reira, mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa e fāriʻi te SAGA i te mau tamariʻi nō Tahiti e tō te mau motu, fāriʻihia i roto i te mau ʻutuāfare o tei māʻitihia, e ʻite mai tātou i roto i teie nei hōhoʻa, mea rahi te mau ʻutuāfare o tei faʻaineine maitaʻi ia rātou nō te fāriʻiraʻa i te mau tamariʻi, e roa tuahau tō mātou te haere atu e fārerei ia rātou. Debout. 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 Allez, prendre votre petit déjeuner. Hora 6 i te poʻipoʻi, tē hiti mai nei te mahana i Tautira, ʻua ara te mau tamariʻi e tē faʻaineine nei ʻo Maira i te māʻa nō rātou ʻo tē tere atu i te SAGA. ʻUa riro mai ʻōna ei ʻutuāfare fāriʻi, tītauhia iho ā ʻia faʻaineine maitaʻi. Mea ʻōhie roa ia, tei tā ʻoe ra faʻanahoraʻa, ā, hou rātou ʻa tae mai ai, hōroʻa hoʻi vau te tereraʻa o te oraraʻa i roto i te ʻutuāfare nei, te parau ānei nō te hapuraʻa pape, te parau ānei nō te mau ʻohipa e tano e rave, e te mau ʻohipa atoʻa e tē tano e rave. Mea faʻaroʻo? Mea faʻaroʻo roa ia. E tano hoʻi e faʻaineine maitaʻi, ā, te parau nō te taʻotoraʻa, te parau nō te māʻa, e te parau atoʻa nō te tahi mau faʻanahoraʻa, faʻaʻiteraʻa i tō tātou nei ʻoire i te mau tamariʻi, ā. Faʻaʻite atoʻa i tō mātou nei oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e faʻatiʻa atoʻa mai rātou i tō rātou oraraʻa, te huru o tō rātou oraraʻa i te mau motu. On se lève le matin, on prend le petit déjeuner, on va se changer et on attend le bus ici. E toru rātou ʻutuāfare fāriʻi i roto i teie aroā, e mea pinepine rātou i te fārerei i te mau poʻipoʻi e te mau ʻāruʻi nō te tauʻaparau, nō te tāmāʻa, e nō te faʻanahonahoraʻa atoʻa ia rātou. Tau iri nō te mea, ʻua ʻite rātou te rave ia rātou iho. E te mea e au roa atu, e tamariʻi rarahi. Tē vai ra mau taime, putuputu mātou i maha, parauparau riʻi, ʻata ʻore riʻi, mea faʻahiahia roa. Keke maitaʻi. Tītiʻa maitaʻihia iho ā te mau ʻutuāfare fāriʻi, e rave atoʻahia te tahi mau tītorotororaʻa, hau te mau tamariʻi ʻa tae mai ai. Tē vai ra hoʻi te mau hiʻopoʻaraʻa, tāniuniu hoʻi mai rātou, nā mātou ia faʻanaho atu i te hora i te mahana. Mai te peu e fāriʻi ʻoe i te mau tamariʻi nō te SAGA, e tano atoʻa ia ʻoe e tāpaʻo i tā ʻoe mau tamariʻi i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻAita atoʻa i maoro i te tīaʻiraʻa, tē tae atoʻa nei te pereʻoʻo utaraʻa nō te ʻāfaʻi atu ia rātou i te ʻāua teafa, e nō te tautururaʻa i teie mau ʻutuāfare fāriʻi, e fānaʻo iho ā rātou te tahi tuhaʻa moni tauturu, tei te huru ra 1200 farāne te tamariʻi tātaʻitahi i te mahana tātaʻitahi. ʻIa tae i tahatai, tae mai ia nō te ʻoaʻoa i te mau hoa, nō te fano atu nā niʻa i te moana. Te tahi atoʻa parau nā tātou mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, e haʻaputuputu na te tāʻatiraʻa Police 2000 i te mau tamariʻi nō te mau aroā navaʻi ʻore nō te hōʻē mahana faʻanaʻanataeraʻa. Fāriʻihia mai rātou nā mua roa i te poʻipoʻi i roto i te ʻāua o te tōmitera teitei. Faʻanahohia te tahi taoferaʻa e ʻamuʻamuraʻa nā rātou mai tā tātou e ʻite mai ra i te mau hōhoʻa. Hou rātou haere atu ai i te fare teataraʻa, ʻaore rā i te Papio, i teie matahiti, hau i te 200 rahiraʻa tamariʻi o tei fānaʻo i teie faʻanaʻanataeraʻa. Faʻaea noa tātou i niʻa i te parau o te mau tamariʻi, inaha hau i te 20 mau tamariʻi a te mau taiete, a te mau rave ʻohipa nō te taiete RATP i te fenua Farāni ʻo tei tere roa mai i ō tātou nei, te reira, nō te tahi puʻe tau faʻafaʻaearaʻa, tere mātaʻitaʻi tō tātou fenua, tiʻaʻauhia teie tere nō rātou e te tāʻatiraʻa Zèbre, mātauhia i roto i te mau faʻaineineraʻa i te mau tamariʻi nō te tereraʻa nā te ao nei, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Rarahau Mahaʻa Cheong. Hau i te 20 feiā ʻāpī, mau tamariʻi teie a te mau rave ʻohipa nō te RATP, tei tere roa mai nā Paris i te fenua nei, nō te taime mātāmua. Alors, on est arrivé le 10, ʻUa tae mai mātou i te 10 nō tiurai, i muri i te aniraʻahia mātou e te tōmite taiete RATP, faʻanaho teie tere nō te mau tamariʻi 17 noa matahiti, e tere hopeʻa atoʻa ia nō rātou i roto i teie faʻanahoraʻa a te tōmite. ʻUa ani mai te RATP e inaha hōʻē o tā mātou rave ʻohipa tei ora i ʻō nei i Pōrīnetia, e nāna atoʻa ia i tauturu mai nō teie tere tā mātou. Tere mātaʻitaʻi i te hāviti o te mau motu nō Pōpora, Tahaʻa, hopu atu ai i te miti, mau hōhoʻa teie tei ʻore e moʻehia e rātou. Te vāhi o tāʻu i au maitaʻi te tere ia i Pōpora. Hōʻē mahana taʻatoʻa nō te hopu, e mātaʻitaʻi te mau fai e te mau maʻo i muri mai, ʻua haere mātou e tāmaʻa i niʻa i te hōʻē motu. Nehenehe e parau e parataʻi tō hoa iā ʻoutou. E te huru o te nūnaʻa māʻohi, ʻaita e nehenehe e parau e nūnaʻa fāriʻi iho ā. ʻAna te haʻari, haʻapiʻi i te ʻori Tahiti, ʻua fānaʻo teie nau taureʻa i te hōʻē tere o tā rātou e faʻahiahia nei, ʻina pō rā tō rātou hoʻiraʻa atu i te fenua Farāni, mā te hinaʻaro atoʻa rā e hoʻi ʻoiʻoi mai. Haere tātou i teie nei mōrea, inaha ʻua tiʻa atu te tōmitera teitei ʻo Alexandre Rochat e fārerei i te mau tiʻa nō te tāʻatiraʻa Te Moana Ora, tāʻatiraʻa teie ʻo tei haʻamauhia i te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti, e tāna tuhaʻa ʻohipa ʻo te mataararaʻa ia i niʻa i nā ʻōuʻa e piti e toe ra, mai roto mai i teie pū Dolphin Center, te iʻoa o teie nā ʻōuʻa ʻo Hina e ʻo Kuo Koa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mātai Horai. Te taʻata vāhi i haere i roto i te miti, nō te tāpeʻaraʻa te ʻōuʻa, nō te mātaʻitaʻiraʻa ia rātou ia ʻōuʻa. Teie nei, ʻua riro te fēʻau e faʻaʻeaʻea ra nā te mau ʻōuʻa, nō te mea ʻua paʻari rātou teie nei. E ono ʻōuʻa i te tau i ʻohipa ai te Dolphin Center i Haʻapiti nei. Teie mahana e piti e toe nei, Hina 48 matahiti, e ʻo Kuo Koa, 31 matahiti. Mai te peu i terā rā tau, fāriʻihia te taʻata e haere mai e hopu i te mau iʻa, mai te pae nō te unu, ʻua ʻore ia. ʻEita mātou fāriʻi faʻahou, e tiʻa faʻahou ia mātou, e tuʻu taʻata roto i te miti. Nō te arataʻiraʻa ia rātou roto i te miti, nō te ʻau, nō te tāpeʻa te ʻōuʻa. Terā te fēʻau tītaui. Teie nei, te mau taime, mātou, haʻapaʻo noa mātou ia rātou, e haʻatāmaʻa, pauroa, e rave maitaʻi ia rātou. Nā te tāʻatiraʻa Te Moana Ora e mataara i niʻa i nā ʻōuʻa, e te piti o tāna tuhaʻa te haʻafaufaʻaraʻa ia i te roto moana, e te mau ʻī atoʻa e ora ra. Paʻepaʻehia i tō te hau farāni, te tere o te tōmitera teitei Rochat tāne. Je suis très intéressé par tous les sujets. Tē ʻoaʻoa nei au i te haere roa raʻa mai e fārerei i te mau mero o te tāʻatiraʻa Te Moana Ora. ʻOaʻoa atoʻa i te faʻaroʻoraʻa i tā rātou mau ʻōpuaraʻa nō teie vāhi. I te pae nō te haʻapiʻiraʻa, te ihi, e tae noa atu i te ʻāpeʻeraʻa i teie nā ʻōuʻa i roto i tō rāua oraraʻa. Évidemment de sanctuaire aussi pour ces deux dauphins qui sont là. I te tahua ʻohiparaʻa e 3500 mētera tuea, e ono rātou, vahine e tāne, nō te tāʻatiraʻa e ʻohipa nei. Terā mai Moʻorea, riva roa tātou i te mea i Nukutavake, inaha ʻa rave rahi mahana i teie nei tō te huiraʻatira ʻereraʻa i te uira, motu atoʻa tā rātou niuniu e te natirara, e ʻere te mea ʻōhie nō te huiraʻatira, nō tā rātou māʻa faʻatoʻetoʻe, tītauhia e ʻāfaʻi i ō te mau hoa e te mau fētiʻi, rātou iho ā rā e tē vai ra tā rātou mātini ʻōpereraʻa uira. ʻIa au rā i te tōmitera teitei, hōʻē mātini ʻōpereraʻa uira ʻo tei hurihia i teie poʻipoʻi i niʻa ia Tāporovaʻu, nō reira tītauhia i te huiraʻatira e faʻaʻoromaʻi, tē tae atu ra tā ʻoutou mātini ʻōpere uira nā niʻa ia Tāporovaʻu. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, pau tātou i Raʻiātea i te ʻoire nō Tūmaraʻa, inaha i reira, i roto i tāna heiva i teie matahiti, ʻua faʻanaho atoʻa mai te tōmite i te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa i niʻa i te parau nō te hāmaniraʻa i te fafaru, te pāpū e maha huru hāmaniraʻa fafaru tei faʻaʻitehia i napō nei, i mua i te tōmite hiʻopoʻa, ʻo tā Jessica Doucet i haere atoʻa atu e tāmata nō mātou. ʻIa maʻi te hauʻa, e ʻite iho ā tei mātou ē, e māʻa fafaru teie, māʻa tumu nō te fenua nei, e ʻua ʻatutu tōna parau i te ara, i tūmaraʻa ʻua faʻaʻiteʻitehia te rauraʻa o te mau raveraʻa, ʻia hiʻohia, hōʻē ā hāmaniraʻa, nā te mau faʻanoʻanoʻa māʻa e faʻaʻohipahia, e taui te monamona o te fafaru. E maha hōhoʻa fafaru tau vauvau mai teie nei, teie pō, tē vai ra tā tātou mātau noa nei, te fafaru ʻoia ia. E oti, tē vai ra ia te miti haʻari, ia te ʻai, e ia te gingembre. Nō ʻoe, e aha te hōʻē fafaru maitaʻi, monamona maitaʻi? ʻO te tātou, e au nei te tamariʻi e maʻa, tāpaʻo maitaʻi terā. Mai te parau o te fafaru, nō tōna hauʻa, ā? Mai terā te mea i roto i te mau fare toa, ʻua ʻimi rātou terā rāveʻa, tāmarū terā hauʻa, mea tāpeʻa mai ra tōna monamona. Mai te tau e te tau, ʻua vai noa teie māʻa i roto i te mau ʻutuāfare o te fenua nei, terā taʻata tāna hāmaniraʻa. Tē vai ra hoʻi te fafaru mātauhia i te taʻatoʻaraʻa i teie pō, ʻa tahi nei au ʻa tāmata ai i te fafaru ʻānoʻihia i te reʻa tinitō, tē vai atoʻa ra au nei ʻia ʻānoʻihia i te ʻoniani piropiro. I muri mai te faʻaineineraʻa, tītauhia e tāmata i te fafaru, i te hiti o te ʻairaʻa māʻa, te mau taʻata mātau i te hōʻē pae, tei ʻite iho ā te taʻaʻēraʻa o te huru raveraʻa, e te mau rātere i te tahi pae, tei tāmata nō te taime mātāmua roa. Ça allait. Il y a pire, mais j'en mangerai pas. E ʻere i te mea ʻino roa, eʻita rā vau e ʻamu i te mau mahana atoʻa, eʻita e ū te hauʻa o te pape i roto i te mōhina, mea tano te tāpūiʻa, eʻita rā vau e ʻamu i te mau mahana atoʻa. Ça allait. Mais j'en mangerai pas tous les jours. E mea huru māere teie māʻa, ʻeiaha rā e tāpiri te mōhina i te taime tāmatamataraʻa, eʻita e topa. Nō te mea, e mea pūai roa te hauʻa i roto i te mōhina. ʻUa riro teie faʻanahoraʻa e taime nō te ʻaitauiraʻa, e i mua i te manuia rahi e te ʻanaʻanatae o te taʻata, tē ʻōpua nei te tōmite heiva e faʻatupu ā i teie fārereiraʻa i te 2 nō ʻātete i muri nei. Terā ia i ʻō anaʻe atu e mea ʻāminamina mau teie mau fafaru. Terā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mika Delattre, mai te peu hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou. ʻIa maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ananahi e te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma, nā Heiroa Tuahau e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.